Lespri sa de zenn i demontre sa linosans. En prezans san okenn gran defi ou traka. Me par kont, ankor dan 15 a 20 an de la, kan zot pou rantre dan lemonn travay parey Beryl, byen avan zot pou bezwen deza fini konmans tras zot fitir e meyer fason fer sa se zot partisipasyon dan en progranm retret. Se rezon ki Fon Pansyon Sesel i donn valer a son legzistans. Larealite ozordi i montre sa dezekilib ant montan kontribisyon ki Fon Pansyon Sesel pe ranmase e larzan ki pe pey son bann manm. De zour an zour, bokou plis travayer pe ariv sa laz retret e osi sa porsyon ki deside pour pa esper zot laz retret me pran li pli boner. An vi ki annan sa dekalaz between sa ki nou pe peye avek sa ki nou pe anmase. E nou vwar osi ki sa pou kontinyen, akoz dimoun i kontinyelman vin kot Pension Fund pour zot kapab benefisye zot pansyon. So, i enportan ki nou pou bezwen pran serten mezir, sirtou lo konsernan sa ki nou pe anmase. I annan bann plizyer sours reveni. I annan lo kote lenvestisman, i annan lo kote kontribisyon. Me pour pansyon, nou bezwen mezir kontribisyon avek sa ki nou pe anmase. Lenvestisman i en reveni ki adisyonnel, i la, me i pa li ki pe finans direkteman sa pansyon. So, i enportan ki nou bezwen regard sa to kontribisyon. Akoz sa pansyon, ozordi nou bezwen fer li vin soutenab pour demen, pour bann zenerasyon ki pe vini. Sa i vreman enportan. Pour kapab met balans egal, i nesesit revwar sistenm pansyon. Akoz Fon Pansyon Sesel i pa zis pour ozordi, pour demen ou pour sa zenerasyon, me pour tou zenerasyon ki pe vini. E la in ariv sa letan pour fer serten sanzman pour ki Fon Pansyon Sesel i reste soutenab dan son lonterm. Dapre lalwa, i rekomande ki tou le 3 an Fon Pansyon Sesel i bezwen pas atraver serten evalyasyon. Sa i an akor avek seksyon 55 zot lalwa Fon Pansyon. Sa bann analis nonmen konman bann aktyer, nou kapab dekrir zot konman bann dokter Fon Pansyon. Zot prezans se verifye ki mannyer Fon Pansyon Sesel i performen e si Fon Pansyon i an bonn sante. Dernyen evalyasyon ti ganny fer an 2018. Rezilta se ki sa ki manm pe kontribye i pa reflekte benefis ki Fon Pansyon Sesel pe peye. Evalyasyon ti ganny fer par en aktyer sertifye kot BL World Actuaries Canada. E sa rapor ti osi ganny aprouve par Board Fon Pansyon an 2019. Lobzektif sete pour evalye soutenabilite lonterm Fon Pansyon e fer bann rekomandasyon lo bann mezir apropriye dan kourterm pour son lavenir. Baze lo sa kat sistenm ki nou adopte, i annan bann risk ki vin avek, ki normalman i ganny counter, more or less, letan actuary i fer son bann evalyasyon pour gete kan ki pou bezwen annan bann trigger, ki bann lentervansyon ki bezwen ganny fer pour anpese ki pension fund i kapab tonm dan en sitiasyon kot i pa vin soutenab. Ok, e se sa i enportan ki nou annan bann intervals of actuarial valuation pour fer sir ki over the long run nou annan ase funds pour kapab pey kantite pansyon ki nou pe peye. Pension fund li menm is very a young pension system, ok? Me selman letan actuary in fer son evalyasyon, i war pour dir, yes, we are young, but at the same time we are old. We are young because an 2006, pension fund in etabli son lekor pour li konmans pey monthly pension, me an menm tan, nou pension formula ki nou pe kalkil pansyon dimoun, i pe konsider your entire career, more or less, nou pran from 1979. So, otomatikman, i annan en debalansman an term kantite letan nou egziste, apre kantite letan nou pe pran peryod pour kalkil pansyon dimoun. E parey nou lalwa i permet ki en manm i kapab konmans kontribye apartir 15 an, setadir sa dimoun ki ti'n konmans kontribye an 2006 ki ti annan 15 an, by the time i ganny son laz retret, it's only then ki pension fund pou vin mature. Ok, so this is when we will be mature. So, otomatikman, ou pou war pour dir kantite pansyoner ki nou annan right now, it will double over, e nou pou kontinyen war en huge, significant increase in pension payout. I bon fer en rezimen pour pli byen konpran rezon pour sanzman. An 2020, to nesans ti 15.8 nesans par 1000 zabitan. E sa i demontre en bes konpare avek bann lannen presedan. Apartir 2020, ekspektasyon lavi depi nesans an mwayenn i 77 an pour madanm e osi byen ki pour zonm. Me an 2019, sa ti 73.9 an. Sa i demontre en logmantasyon dan ekspektasyon lavi e rezilta i demontre ki sa laz pou kontinyen monte zis parey sa piramid isi. Lot senaryo se sa depandans bann dimoun aze lo lafors travay. An 2016, an rasyo, sak uit travayer aktiv ti pe siport en dimoun aze. Konpare avek lannen pase kot senk travayer pour en dimoun aze. E byensir, li Beryl i bezwen kontinyen travay e kontribye pour kapab siport sa group dimoun aze. E prozeksyon ki'n ganny fer se ki an 2028, trwa travayer aktiv pou siport en dimoun aze e redwir pour vin de travayer par dimoun aze an 2078. An term kou finansyel, Fon Pansyon Sesel 2021 ti pe fer en defisit 9 milyon roupi par mwan. E sa i anmenn li en kou 104 milyon roupi par an. Kestyon ki leve, alors kote Fon Pansyon Sesel pou kontinyen ganny sa larzan pour pey Madanm Michel osi lontan ki i pe viv? Fon Pansyon Sesel i enn bann envestiser mazer dan Sesel. I annan li en portfolyo en pti pe plis ki 3 bilyon roupi, e sa i dapre zot rikord 2020. Ler Fon Pansyon ti komanse, ti annan li selman 434 milyon roupi. Ankor nou demande kote Fon Pansyon i ganny larzan pour envestir. Sa i prensipalman atraver rezerv ki'n ganny akimile pandan tou sa bann letan e osi bon performans ki'n ganny fer atraver bann envestisman letan sa bann rezerv ti ganny akimile. Ki legzistans envestisman alor? Lenvestisman prensipal i la pour soutenir Fon Pansyon a lonterm, soulaz sa fardo dan peyman prestasyon bann manm, e osi nou'n vwar rezilta profitab son envestisman sa trwa dernyen lannen ki ti 7% siperyer a sa nivo demande ki 3%. Lefe COVID-19 in anmenn en rediksyon signifikan lo to lentere, lo depozit fiks e osi sekirite trezor. E osi sa lenpak advers lo marse imobilye kot ti annan sa 15% rediksyon ant Fevriye a Desanm 2021 pour son kliyan. Ki son ekspektasyon? I ekspekte annan en redresman gradyel dan lanvironnman envestisman domestik apre 2023. Kestyon prezan ki nou tou nou pou demande, be given ki performans i pa neseserman mal, performans envestisman pa neseserman mal dan lepase, akoz ki nou bezwen prezan ogmant kontribisyon? Nou envestir sa bann envestisman pour bann nouvo zenerasyon ki la ki pe kontribye, asire zot osi zot ava annan en pansyon a longer ditan. Sa bann lenvestisman, si par egzanp nou kit to kontribisyon parey i ete, tou sa rezerv e tou sa bann lenvestisman pou ganny depleted. Nou prozekte, e sa i dapre Actuaries Report, ki by 2034, si nanryen pa ganny fer, pou napa en rezerv, e pour nou bann zenn zenerasyon e bann ki pe vini par deryer, ki pe kontribye, risk i la ki zot pa pou gannyen en pansyon petet ki soutenab, en bon pansyon, parey bann ki dan lepase la an se moman pe zwir. Alor i enportan ki nou bezwen mentenir sa rezerv, mentenir nivo assets nou bann lenvestisman ki nou annan dan nou portfolyo pour soutenir fon pansyon a la lonterm. I osi la pour fer sir ki sa burden logmantasyon dan to kontribisyon a la longer ditan i pa signifikan. E alor nou bezwen bouz ek sa ki actuary i dir, fer sir ki nou pa deplete nou rezerv, pa afekte nou portfolyo lenvestisman pour nou deplete li. Akoz fransman i pou annan en lenpak advers pour fer sir ki nou tou nou pou ganny en pansyon a longer ditan. Konman sa endividi, ki swa ou dan lanplwa formel ou non, ou annan sa desizyon pour pran ou retret an men. Pa neseserman ki akoz ou dediksyon kontribisyon i enn otomatikman ou pran keksoz a la lezer. Edik ou lekor lo progranm Fon Pansyon. Plis ou konsyan son valer e rannman, sa donn ou konman sa manm sa konesans aki pour pli byen planifye ou retret. Eski ou ti konnen ki menm ki ou pe kontribye lo sa montan mandatwar, ou touzour kapab envesti an plis? Se sa ki nou apel sa kontribisyon volonter. Eski ou'n deza mazinen ki sa montan ki ou pe kontribye avan laz retret pandan ou letan karyer, i pa pou zanmen egal a montan verse a ou laz retret? Eski ou'n enform ou lekor pour konpran ki sa ki ou'n kontribye i selman kapab kouver ou pour apepre 9 mwan kan ou pran ou retret? Me toudmenm, ou ekspekte ki Fon Pansyon i kontinyen pey ou en montan tou le mwan ziska ou dernyen zour. E deplis, Fon Pansyon i osi annan sa lobligasyon pour pey ou zanfan miner osi byen ki ou konzwent. Responsabilite alors i reste avek ou. Par enform ou lo progranm Fon Pansyon e son benefis ki ofer a met ou dan pli bon kadreman konprenezon. Zis parey Beryl, i profit tou loportinite pour anmas otan lenformasyon, ki swa atraver bann sesyon travay par Fon Pansyon ou lezot mwayen lenformasyon. Zot sansibiliz nou, zot eksplik nou kwa ki Fon Pansyon zot ofer piblik, apre travayer. Apre osi sa rapor osi, personal report, e kwa ki nou pe kontribye, sa osi tou i enhance sa partisipasyon. Osi, mon krwar osi lo zot website, i annan ase keksoz ki zot pe donnen lenformasyon one to one osi ki ou kapab gannyen. Zot annan Facebook page, zot annan Instagram, konnen tou sa la i ede pour en travayer pour kapab konpran ki bann servis ki Fon Pansyon i donnen. Si nou swiv byen bann rapor ki Fon Pansyon pe donnen, nou alert, nou edik nou lekor, nou pou konpran akoz sa i bezwen monte as en travayer. Akoz si i pe dir ou rezerv i napa ase, e si nou pa ganny sa kantite dimoun ki pe kontribye, definitivman, i pou annan en letan ki nou pou napa ase pour donn sa bann zenerasyon ki pe vini. So, si nou pe get li dan en pli gran lanpler, zeneralman, ou a pou dir i annan en rezondet deryer sa. So, si demen mon pe pran mon laz retret, i definitivman normal pour annan en kontinyasyon. Si sa bann step pa vin, pa fer, savedir demen, by the time mon retire, mon riske napa larzan ase dan kont pour mon gannyen. Savedir si i pe eksplik tou, i pe eksplik ou rezondet. I annan en rezon akoz zot bezwen ogmante, i annan en rezon akoz zot bezwen fer plis kontribisyon. Mon krwar i toutafe kler pour nou edik nou lekor, pour nou konpran akoz sa i lefe ozordi. Okenn sanzman ki Fon Pansyon i deside fer, i bezwen al an akor avek bann regilasyon an plas dan son lalwa. Dan prosen progranm, nou vwar enplikasyon sa bann sanzman, non selman pour bann travayer piblik e prive, me osi travayer otonom, tan parsyel e casual. Fon Pansyon i donn ou randevou dan en semenn.